You please come down. Now, we need for you to see. Ai sina lam nga lam so. Yes. English because of the Yes, because of about 10 minutes. Because of the Okay, we talk Pidgin now. Yes. Okay. Okay. Thank you. Na the papers we don compile all the how we don start for the group. Yes. Yeah, we go read now bylaws and that, then we dey these are the people the way they be registered for this thing. So that they already know. Yeah. Okay. The one they own disability card. Okay, that's fine. Yeah, so one of first million. Photocopy for Mama. Yeah, no, na all the photocopies dem for the people the way they don make. Yeah, we need back. No worry. Okay. No worry about that one. We important and the name for the group. We only, all man dey hear me. We only reason for come down na for see say, make we pass salute, because if we don pass salute, una go know say una dey. So one come next time, then we go know say we don see una. And we glad plenty, we no be know say association be dey for Mboso like this one so. But now wey we know, that means say we too the one go now with the member for we heart say na so some fine fine people dey for here wey we too we fit come to come visit again. We salute even na that handshake wey we dey salute so for sure say we love una and for sure say even we no get for give una, we get our love, we get our heart there for una. And we go take am too for prayer as we dey go. We the one come for this group so wey na my father-in-law wey be dey for that side. So we be start some group too for people the way they dey make other thing dem. Before I talk say I wan learn for know whether people like this dem dey for this side too. For me, I dey dey for some side wey people wey dey get like a little bit of difficulties like a wheelchair and so on. Dem too dem dey need encouragement for know say all things comot na for God, no be so? Not so. Say well, no man no know. We dey see person wey dey waka like me so. Small time wan go tomorrow, so you knack your food na all that no. So one sef na small itches for skin. Then we dey want for talk say una know say we like una and we sef sef all man gets your own time. So make una be happy as well una dey so. I glad for see una plenty and I glad for know say at least association don dey wey una dey gather like now so. So make we continue to gather, dey make sure say as time dey come, make we see wetin dey there wey we fit help to. No be so? Anything wey we dey, wey we see am, if we catch small cricket, no be we go run come? Na so. If we no catch am, na why that we no dey come. But even if we no catch no cricket, we go still come, come salute una so. How me and mami don salute for dey. I don see mami, I don holy. My heart don touch me plenty. I don look, mami no dey see, mami no dey hear. Me and mami don hold na that so hand. But that hand wey I hold mami so, no be feel am too say, as I no fit talk, you no fit see me. But me, mami know too say God wey we dey talk am, e no dey dey na for some heaven, e dey na for we sef sef. So we wey we dey around, make we dey look at each other, make we dey love each other. Okay. We dey run that so because we be wan come wey road be bad. Then we know say una be don wait plenty tire, and as road be don bad, we be come to dey tumble, dey push am for road. But we come reach as una see motor dirty for dey sotey. So we dey try now say make we at least try go reach before dark meet up we. And I want for tell una say sometime dem for me, wey my name na Victorine Ngamsha, wey I dey waka, wey I get plenty like, I dey like plenty people dem wey suffer don touch dem heart. I dey like dem plenty. I dey wan dey with dem because suffer too don touch my own heart. And I know wetin e mean for be suffer. Maybe not for una own, any man dey get e own no, because different hand dem no be the same. So I dey want for make am make una know say as I dey waka so I dey come see una. Na with God o, na with Papa God wey I dey pray. Because as I dey pray I go so, some people dem don begin think say I dey waka so, I be some government person, I be some person wey e just dey do thing dem. Na lie. Because all thing wey I get am na God give me. And I believe say if person don get difficulty, no matter how hard e dey, even na big thing, na good thing, suffer go come that so. And if you get bad thing or you dey suffer, make you know say you dey suffer, so God never close eye. And some of we dey cross that path dem plenty time dem. So I like una too much, but I no get. I get my like, I get that love for my heart, and I no fit, if I no for fit love una so, I no for stand for here. I wan come so, some person wey come na very important person, na some Reverend Father this. Father Frank, stand up, make dem see you fine. Na Father Frank this wey e don dey for una sef. So na he carry we drive the motor say wey e fall for road, bring me, say make I come see am. E dey show say I dey waka too, we dey get people for we back wey dey pray for we. So wan for thank you, and na that's why una pikin, e dey Cameroon, I no dey Cameroon. If e be say something happen, God give we something, Father Frank go always come as he come, as he don come before, no be so? So make we clap for you wey don drive motor for bad bad road. You come dey for here. Thank you, Father, wey you don bring me for here so. And then I dey wan talk say this woman wey una see am so, when I don go me so, I don go enter aeroplane, I go for the place where I dey live. Na this woman dey dey Cameroon, na he get all thing. Na he go come back come see una, eh? Yeah. And this woman dey so na nurse. E be like doctor. So e dey so e dey check sickness for sometime we dey get sick wey we dey get malaria, we dey get other sick we no dey know no. Yeah. So we dey waka with that sick for skin sotey e dey come then come big wey if we be see am quick we dey treat am. This woman dey so e dey na Douala and im name na Laura Micah. E don work with me for 3 years and e don do big big work. Since wey I be start for yi, e don form woman organization dem. We don set library dem for Baso dem, number 2 library dey come. We don do plenty thing dem. But like God the pikin dem, we dey still try we best. No be say we get, but as we try, we dey open we hand say, Papa God, if you give we, we go run go give people wey dey need am too. Like other person be take am wey we be need am, they be come give we. Because me I dey so I no be get money too. I dey so I be suffer sotey before I go school. I dey so my mami and papa they be don die. I see mami talk for dey say my pikin they be don die. All man be don die na. E sister e pikin take dey look we. All we so get story dem, eh? Any man get his story, any man get his story, any man get his story. But that story dem make dem no disturb we. When they wan disturb una, make una look am say like this, this una pikin wey stand for here so. I don go through, I don go get problem. I see my sister dem die sotey, my brother dem die. We remain only we small. I waka, I no get money for go school. I go beg people, eh? So una pikin dem too wey dey dey for here. Sometimes pikin dey finish for school for class 6, you dey look am, money no dey, we no know wetin for do. So e go fine for always send that pikin, make e hold person im hand, e beg e, e say, "You fit help me?" No, make una no just shidon say una own don finish. Eh? Una dey talk for people. Una see person dey pass so, una hold am. Una talk. Because no person for this ground no dey wey God be create say make e shidon for wheelchair. Eh, na true no? Yes. No person no dey wey God be create say make e shidon, e no get one foot. But no forget, eh? Yeah. Because if God no be like una, una dey think am so one day say wey e no get na skin cell, foot, skin, all thing don go. So make we remain for stay positive as Englishman dey talk am, and all wey we fit give una na say I be don make this T-shirt dem wey I be think say if I no for chop, if I give una money, una go chop, e go finish, eh? Yeah. If I give una anything, e go finish. But if I give una my love and my talk wey I don talk am so, una go member no. Sometimes when that life come, you dey tumble, you go member. Then I be think say, okay, make I give una this T-shirt dem wey if una wear am, maybe na 1 year and na 2 days, 3 days before e come sour, una throway am. Una always member say that woman wey be tell we that thing so, e be give we the clothes wey we wear am so, na e dey make am. We dey member e. Then una prayer too for me as I go dey prayer, as I dey go, make God e give we more, we go always come back. Okay. So for end am, the people wey I come with am, this pikin wey e stand up for here so na my first pikin, wey e name na Melanie. This one so. And then I get some other three pikin dem wey dey stay for their papa. And then this one na some my pikin wey I meet up, e dey so e dey play music too much. So as I like for dance, when e play, I dance. I say me enter motor, we come to waka. So una clap for dem, they don come follow me. We thank una plenty. So make we give una this one from we hand, eh? Yes, una hold am so. And then we go leave una start run go quick quick. For sika say we get the next rendezvous and na Laura Maika. He go come now, come check again. He go report for me wetin dey go on. Go help. Me go give work. What of order? Before. Go give you work, fine fine work. Thank you. Before you listen am with the people dem. Before you cancel. Maybe listen am, no fit cancel you. Thank you. Ah, Baju. So, as we know say una plenty, we don read for list. They say una be 22 now. So we don count am now. So make all man for una group e get one yard. Na total of 22 this. All member go get one, no be so? Okay. We like una plenty. Make we begin dey run go that so. Before rain go comot for. Okay. Okay.